Коронавируспа чирлекенсен хисепӗ кунсерен ӳссе пырать. Раҫҫейре иртнӗ талӑкра 8779 ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Вӗсенчен 77-шӗ Чӑваш Енрен. Сывалакансен йышӗ те ӳсет. Пӗтӗмпе 1957-шӗ ку амакран сывалнӑ. Шел, ҫак мур 18 ҫын пурнӑҫне илсе кайрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче суйлӑпӑр. Часах республикӑри ачасен ирӗкне хӳтӗлекен ятарлӑ ҫын пулӗ. Ку ыйтусене паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Правительство ӗҫне депутатсем тишкерсех тӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвне те Патшалӑх Канашӗ пӑхса тухать. Паянхи ларура пӗлтӗрхи ӗҫ-пуҫа хакларӗҫ. Вӗсемпе республика ертӳҫи Олег Николаев паллаштарчӗ. Аса илтерем, вӑл Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ӗҫне те хӑех туса пырать. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, 2019-мӗш ҫулта республика ертӳлӗхӗнче урӑх ҫынсем пулнӑ. Эппин, Олег Николаев вӗсен ӗҫӗшӗн явап тытать паян халӑх умӗнче. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан иртнине хурласа е мухтаса мар, ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсем пирки тӳрремӗн каларӗ. Регионти лару-тӑрӑва палӑртакан чи пысӑк кӑтарту – хысна тупӑшӗпе тӑкакӗсем. Республика бюджечӗ унчченхипе танлаштарсан 15% ытларах пуянланнӑ. Промышленность калӑпӑшӗ 4% ҫӗкленнӗ. Ял хуҫалӑх продукци туса илесси те лайӑхланнӑ. Укҫана куҫарса шутласан ӳсӗм 12% ытла. Хисепсем хитре пулни кӑна сахал, тет Олег Николаев. Чи пӗлтерӗшли вӑл ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси. Ку енӗпе вара ӗҫлемелли чылай. Паян Чӑваш Ен шалу шайӗпе те, уйрӑм кил-йышсен тупӑшӗпе те кайрисен йышӗнче шутланать-ха. Ҫак енӗпе ҫанӑ тавӑрсах тар тӑкмалла. Пӗлтӗрхи ӗҫсемпе лӑпланса ларма юрамасть. Малашне тата та вӑйлӑрах ӗҫлемелле. Патшалӑх тытӑмне те, халӑх хуҫалӑхне те ҫамрӑксене ытларах явӑҫтармалла, тет республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев. Хаклӑ юлташсем, енчен те пӗрле кар тӑрсан, аран алла тытӑнсан, пӗр-пӗрин хулпуҫҫине туйса ӗҫлесен пире нимле йывӑрлӑхсем те хӑратма пултараймасть. Кӗркунне республика Пуҫлӑхне суйламалла. Саккун тӑрӑх сасӑлав кунне Патшалӑх Канашӗ палӑртать. Депутатсем авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче суйлав пуласса ҫирӗплетрӗҫ. Чӑнах та тӗрлӗрен шухӑшсем, хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ ӗнтӗ унта, пока пирӗн ҫак коронавирус пырать тесе. Ну, калас пулать ӗнтӗ, республикӑн пуҫлӑхӗн ИО ятпа пулмалла мар ӗнтӗ, чӑн-чӑн пуҫлӑх пулмалла. Ҫавӑнпа та эпӗ хам енчен шутлатӑп ӗнтӗ, чӑнах та ӑна сентябрӗн 13-мӗшӗнче туса ирттермелле. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ҫак чир пирки калас пулсан, шанас килет, ҫак сентябрь валли ӗнтӗ вӑл пирӗн республикӑра эпир маскӑсӑр ҫӳреме пултаратпӑр пуль тесе выбора та кайма. Олег Николаев тӳре-шарана та, партипе халӑх юхӑмӗсен хастарӗсене те, суйлавҫӑсене хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне ирӗклӗн палӑртма пур майсем те туса памаллине каларӗ. Пирӗн тӗп тӗллев – сасӑлава тӗрӗс те уҫҫӑн ирттересси. Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче Чӑваш Енри ачасен ирӗкне хӳтӗлекен ҫын пулма Виктория Владимировӑна сӗнчӗҫ. Халиччен вӑл Улатӑр хулинче ӗҫлесе пурӑннӑ, сусӑр ачасене пулӑшас енӗпе нумай тӑрӑшнӑ. Депутатсен ытларах пайӗ чылай ыйту-сӗнӳ панӑ хыҫҫӑн унӑн кандидатуришӗн сасӑларӗ. Енчен те Мускав ырласан, ҫывӑх вӑхӑтра Виктория Владимирова республикӑри ача-пӑча хӳтӗлевҫи пулса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Анжелика Иванова, Андрей Спиридонов.